Primeiru-Ministru Timor-Leste Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Vise-Prokuradór-Jerál Repúblika Portugal no ekipa funsionáriu Ministériu Públiku iha kuadru fortalesimentu kooperasaun bilaterál iha setór justisa. Enkontru ne'e kontinua diskusaun sira ne'ebé hala'o ho Supremu Tribunál Justisa Portugal, maibé fó atensaun liu ba papél Prokuradoria Jerál Repúblika nian, inklui Ministériu Públiku, ajente justisa, advogadus no Defensoria Públika. PM Xanana konsidera kooperasaun ho Prokuradoria Jerál Repúblika Portugal importante tebes ba fortalesimentu sistema justisa iha Timor-Leste. Ba Procurador-Geral da República, ba hasoru mós Vise-Procurador-Geral, ho staff lubuk ida iha Procuradoria Geral da República, ida-ne'e mós ko'alia hanesan, mas ho Prezidente Supremu Tribunál de Justisa, ita ko'alia kona-ba juízes, ko'alia kona-ba ajentes, atores de justisa, iha advogadus, iha prokuradoria, iha defensoria públika, buat sira-ne'e hotu, iha ne'ebá temi maka Defensoria Públika, tanba ita presiza duni mós reforsa ita-nia kbiit iha Defensoria Públika. Ha'u fó ezemplu balu, hanesan uluk, prokuradores jerais balu, haree tiha asuntu ida, soe tiha, haree fali ida fali, sira kaer buat ida la hun la di'ak mós kaer, obriga prokuradór sira dehan tenke buka sala, tenke buka nia sala. Ida-ne'e dehan la iha, nia fó fali ba ida, ida-ne'e la iha, la fó fali ba ida. Líder ne'e refere katak iha kazu balun uluk iha maneira atu trata prosesu sira ne'ebé la tuir didi'ak prinsípiu Estadu demokrátiku, tanba ne'e presiza asegura katak prosesu justisa sira tenke tuir prosedimentu klaru, transparente no justu. Iha enkontru ne'e, parte portugés sira manifesta disponibilidade atu kontinua fó apoiu ba Timor-Leste, liuhusi kooperasaun ho Ministériu Justisa Timor-Leste, ne'ebé lidera husi Ministru Sérgio da Costa Hornai, no mós koordenadora Grupu Traballu Reforma Justisa, Lúcia Lobato. Parte sira konkorda atu fortalese komunikasaun no kooperasaun institusionál, liuliu iha área formasaun majistradu Ministériu Públiku, investigasaun kriminál, no partilla esperiénsia profisionál sira. Ema nia aman hasai tiha sira, hodi sira halo protestu, hodi tama fila fali. Portantu, justisa ladún iha, ladún tuir legalidade demokrátika. Ne'e maka sira mós simu, sira mós hanoin, ne'ebé iha diskusoens kapás tebes, no husi Ministru Justisa no Lúcia Lobato ne'ebé enkarregada servisu ho ha'u, enkarregada ba haree kestaun ida reforma setór justisa ne'e, sira sei kontaktu malu nafatin hodi bele hadi'a tiha situasaun ne'e. Ne'e duni kona-ba setór justisa, dadeer-saan tomak, haka'as an, i ita bele dehan katak iha esperansa katak ko'alia ba malu didi'ak, haree didi'ak ba programa sira-ne'e, Portugal sei koopera, sira promete, ami sei koopera, i saida de'it maka imi presiza ami atu ajuda. Sira mós komprende dehan ita la husu prokuradór sira ba atu ba servisu, mas lae, atu ba ajuda, hanorin, haree tuir saida mak ita-nia ema sira halo, hodi korrije, tanba lae, ita dependente tebetebes, tanba de'it língua. Ministru Justisa Sérgio da Costa Hornai konsidera vizita ne'e importante, tanba dezafiu boot ne'ebé justisa iha Timor-Leste enfrenta maka problema kona-ba língua, problema kona-ba koñesimentu, iha artikulasaun kona-ba kazu konkretu sira, atu fó satisfasaun justisa ba sidadaun sira. Ami mós aborda oinsá maka atu bele, ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru tau mós dehan katak polítika ida ba iha médiu prazu ninian. Ne'e atu hatete katak ita komesa hanoin ba iha ita-nia kuadru sira, liuliu sira ne'ebé iha ninia koñesimentu teórika, koñesimentu língua, ne'ebé ke natoon hodi nune'e bele apoiu. Apoiu ba iha ita-nia setór justisa iha futuru. Tau liuhusi komisaun reforma ne'ebé ita estabelese, ita komesa haruka tinan sira liubá kotuk, no tinan ida-ne'e ninian, ita atu haruka ema por volta de 90 e tal pessoas, ne'ebé ita atu haruka mai tan iha Portugal, para atu bele bá iha universidade sira-ne'e hodi hatán ba iha dezafius boot ne'ebé mak ita hasoru, sira bele bá universidade, daí, bainhira sira konklui sira-ninia formasaun, iha faze teoria ninian, sira bele iha ona metin iha koñesimentu teoria, no mós metin iha koñesimentu ba iha téknika jurídika ninian, iha siénsia ka, iha abilidade ba iha direitu ninian, para atu nune'e ajuda sira, bainhira sira halo inskrisaun ka sira tama iha, sai hanesan kandidatu ba juís, prokuradór, sira metin iha sira-ninia vizaun teoria, no mós iha boas prátika ba iha servisu sira iha setór justisa nian sira bele metin, atu nune'e sira bele hetan formasaun ida di'ak, atu nune'e bele kontribui ba ita-ninia futuru instituisaun tribunais ninian, hanesan iha tribunais, iha prokuradór, iha defensoria públika, no mós iha servisu advokasia ninian. Portantu, ida-ne'e servisu boot ida ke ha'u hanoin ita halo. I seluk mak ami ko'alia mós oinsá maka atu halo interkámbiu. Katak la natoon de'it ba iha formasaun sira ne'ebé ita atu halo iha formasaun inisiál, maibé ita mós hakarak hasa'e ita-ninia abilidade sira iha autoridade ka operadór setór justisa ninian, iha formasaun komplementaridade sira. Depois de sira tama iha sira-ninia faze prátika, tama iha faze estájiu, no mós ba hanesan kuadrus permanente iha setór justisa ninian, ita buka dalan, governu buka dalan atu nune'e bele hasa'e sira-nia abilidade iha formasaun komplementaridade sira, ba iha matéria sira ne'ebé ita haree katak ho ninia komplisidades, krime organizadu sira karik, ou ba iha problema sira ne'ebé ita haree iha matéria ida ho kompleksu, sira bele hola parte iha matéria ne'e bele sai hanesan mós matéria formasaun ida ba iha ita-ninia juízes, prokuradór sira para atu bele loke tan sira-nia orizonte, sira-nia koñesimentu, liuliu ba iha krime sira ho modus operandi sira ne'ebé maka ho karáter kompleksu, liuliu iha krime organizadu sira. Hirak ne'e hotu sai hanesan alvu boot ida ne'ebé ita haree katak importante. Portugal reafirma prontidaun atu kontinua apoiu reforma setór justisa Timor-Leste, liuliu iha área fortalesimentu instituisaun, formasaun profisionál no konsolidasaun Estadu Direitu Demokrátiku.